Республикӑри Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Ене 9 васкавлӑ пулӑшу машини ҫитмелле. Вӗсене Раҫҫей Правительствин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн туянаҫҫӗ. Пӗлтӗр ку енпе республикӑна 26 ҫӗнӗ транспорт килнӗ. Унсӑр пуҫне Сывлӑх сыхлав министерстви 3 аукцион ирттерет. Унта 26 васкавлӑ пулӑшу машини туянасси пирки каланӑ. Транспорт туянма хыснаран 91 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Аукционра ҫӗнтерекенӗн ҫулталӑк вӗҫлениччен республикӑна васкавлӑ пулӑшу машинисене кӳрсе килмелле. Сӑмах май, пулӑшакансен чирлекен патне хулара 10 минутра ҫитмелле. Яллӑ вырӑнта вӑхӑт кӑшт пысӑкланать. Тухтӑрсен сиплемелли вырӑнта 13 минутра пулмалла. Ҫӗртме уйӑхӗнче районсенчи тата хуласенчи сыватмӑшсем 51 васкавлӑ пулӑшу машинилли пулнӑччӗ. Ҫулталӑк вӗҫленнӗ ҫӗре 84 ҫӗнӗ транспорт парка ҫитмелле. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама республика хыснинчен 230 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ машинӑсем туянни ӗҫ пахалӑхне ӳстермелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.